Good afternoon, everyone. So today I am going to present how Belden enable our customer for their digital transformation. How the Belden and what type of support we do to support the customer and our partner. So to start with the presentation, I will just cover a small Belden overview that my colleague Arif will present it, and then I can go further on the support. Yeah, okay, thank you Mr. Vivek for the introduction. Ya, selamat siang Bapak-bapak, Ibu-ibu semuanya yang sudah hadir. Di sini sebelum kita bahas ke materi terkait dengan bagaimana sih Belden bisa membantu untuk sistem PTND atau Power Transformation and Distribution System. Sebenarnya kita di sini mau menjelaskan tentang detailnya bagaimana Belden itu bisa membantu. Cuman sebelum masuk ke sana, saya ingin sedikit menjelaskan tentang apa sih Belden itu, kemampuan Belden apa sih yang bisa kita berikan kepada customer-customer agar bisa memaksimalkan potensi-potensi untuk PTND itu sendiri. Mungkin kalau bapak-bapak ibu-ibu tahu, Belden itu biasanya hanya bermain di cabling, UTP, sebagai macamnya Pak ya. Di sini saya ingin sedikit merubah tentang konsep bahwa Belden itu hanya menjual kabel. Di sini kami dari Belden sendiri sudah bertransformasi untuk selain kita menjual barang kabel, kita juga bisa memberikan solusi-solusi end-to-end. Baik itu secara cabling, mulai dari perangkat pasifnya, cabling, konektor dan sebagainya macamnya, sampai ke perangkat aktifnya seperti switches, firewall, lebih berhubungan kepada network infrastructure. Oke, jadi di sini kita tidak hanya menjual barang, kita ingin menjual barang kabel, ingin menjual switch, tapi di sini kita juga ingin memberikan informasi bahwa kita ini bisa membantu bapak-bapak, ibu-ibu untuk mendesain suatu sistem. Ketika bapak-bapak, ibu-ibu itu punya suatu permasalahan mungkin di unit kerjanya, misalkan dia punya ide untuk membangun suatu sistem, kita bisa membantu untuk memberikan rekomendasi-rekomendasi seperti apa sistem yang baik dilaksanakan. Nah, seperti dilihat di sini, kita ingin membantu customer kita untuk membangun the future. Sebenarnya bagaimana sih future itu sendiri? Jadi kita ingin membantu memberikan pandangan bagaimana kira-kira masa depan itu terkait dengan sistem teknologinya, terutama di industrial, broadband, dan smart building. Oke, di sini yang sudah dijelaskan juga, kita ini bertransformasi ya, dari tadi bilang mulai dari yang hanya menjual cabling, lalu menjual perangkat aktif switches, sekarang kita ini berkontribusi untuk membantu memberikan solusi, atau bisa dibilang sebagai konsultan ya, jika bapak-bapak ibu ini punya suatu permasalahan atau ingin membuat suatu sistem dan mungkin agak sedikit bingung bagaimana cara mengimplementasikannya, di sini kita bisa membantu, kita bisa mempropos untuk mendesain sistem yang optimal seperti apa. Ya, ini ada sedikit sejarah aja bahwa Belden ini berdiri dari tahun 1902. Di tahun lalu ini kita sudah genap berumur 120 tahun ya. Jadi nggak perlu dilakukan lagi lah untuk Belden ini di Indonesia terutama, apalagi secara global ini kita sudah kuat sekali secara footprintnya. The next lagi. Oke. Nah, di sini sebenarnya apa sih yang bisa di-offer dari Belden sendiri? Sebenarnya karena tadi kita sudah berdiri dari tahun 1902, kita mempunyai banyak sekali support mulai dari di seluruh dunia ya, mulai dari di Amerika, Eropa, sampai ke Asia Pasifik seperti Indonesia ini. Lalu kita juga punya lebih dari 25 manufacturing facilities. Artinya produk-produk kita ini sudah tersebar untuk produksinya ya, sudah tersebar hampir di seluruh dunia. Dan juga kita punya paten lebih dari 1000 paten. Jadi jika Bapak Ibu ini meragukan Belden ini sebenarnya terus berinovasi secara terus-menerus, sampai ini ada sedikit ininya, kita sudah punya lebih dari 1000 paten ya. Jadi artinya kita selalu berinovasi untuk terus mengembangkan teknologi-teknologi mulai dari perangkat-perangkat pasif sampai dengan ke perangkat-perangkat aktif switches, terutama di bagian network infrastructure ya. Oke. Nah,
sebenarnya Belden ini apa aja sih yang bisa diimplementasikan ke dalam suatu bisnis atau ke dalam suatu sistem, apa aja sih yang bisa disupport oleh Belden? Nah, di sini ada beberapa brand dari Belden. Biasanya kalau cuman bapak-bapak ibu tahu Belden itu ya Belden, kabel kan. Nah, sebenarnya secara grup besar kita ini terbagi menjadi kurang lebih seperti ini. Jadi ada perangkat pasifnya, ada perangkat aktifnya. Dan sebenarnya ada satu lagi adalah cyber security. Jadi untuk di perangkat pasifnya sendiri mungkin di sini bapak-bapak ibu lebih paham, familiar dengan brand Belden ya. Untuk cablingnya sendiri, dan kita juga punya brand-brand lain. Cuma memang di Indonesia kita lebih memfokuskan untuk Belden ya sebagai aktif perangkat kita. Dan di sini juga ada perangkat aktif kitanya. Mulai dari Garrettcom, Hirschman ini adalah perangkat network switches kita. Itu yang kita sudah banyak implementasi di Indonesia, terutama untuk industrial. Jadi Hirschman sendiri ini sebenarnya fungsinya banyak banget, varian produknya mulai dari yang industrial switches sampai ke enterprise switches sampai bahkan ke sistem firewall juga. Jadi ketika mungkin dibutuhkan kita mempunyai produk-produknya. Jadi solution dari Belden ini adalah end to end. Mulai dari segi manajemen level sampai dengan ke field levelnya sendiri. Di sini juga kita ada MacMon untuk network access control kita. Kita juga ada net module, itu adalah untuk passengers wifi jika dibutuhkan misalkan untuk di kereta ataupun di bus-bus gitu ya. Lalu kita juga ada OTN system, ini adalah yang berfokus kepada MPLS TP. Lalu ada ProSoft ini mungkin cukup familiar ya bapak-bapak ibu-ibu ini. Jadi ProSoft ini adalah dia gateway protocol converter. Jadi ketika mungkin bapak-bapak ibu-ibu di suatu tempatnya ini dia punya berbagai macam brand nih. Komunikasinya beda-beda. Misalkan satu ada yang menggunakan Modbus, satu menggunakan Profinet, Profibus dan lain-lain. ProSoft ini adalah fungsinya untuk menjadi gateway atau jembatan untuk bagaimana protokol-protokol tersebut bisa berkomunikasi satu dengan lainnya walaupun berbeda merek bahkan berbeda protokol. Jadi dia sebagai jembatan utamanya ya. Lalu kita juga ada Think Logical, ini sebagai perangkat signage kita, dan ada juga kita untuk Tovino Security. Ini adalah firewall kita untuk di industrial base. Nah, ini tadi gimana kita bilang bagaimana sih kita bisa membantu? Di sini kita bisa membantu mulai dari level manajemen. Jadi dari level manajemen IT-nya sampai dengan ke field level OT-nya, atau misalkan kita bicara di plan industri, kita bisa terapkan di situ untuk network backbone kita untuk membantu infrastruktur seperti sistem-sistem SCADA, sistem-sistem DCS dan lain-lainnya. Kita bisa membantu agar bagaimana sistem-sistem itu lebih efisien, lalu juga secara redundansinya ini lebih bagus, dan kita juga bermain di kontrol dan supervising. Intinya kita mengintegrasikan antara IT dan OT level. Jadi antara OT dan IT bisa saling terintegrasi satu dengan lainnya. Oke, mungkin itu sedikit tentang Belden-nya. Sekarang kita lebih fokus bagaimana sih cara kita sebagai Belden bisa memberikan support atau bisa memberikan solusi-solusi terutama ketika kita bicara sistem power transmission and distribution system. Nah, untuk ini selanjutnya saya persilakan ke Vivek untuk melanjutkannya. Please, Vivek. Thanks, Arif. So Arif has just covered the complete Belden overview. We play at what area and what are the sector we deliver, and we have the solution starting from the field levels to the cloud level. So we work from sensor to cloud. We have a solution for each and every level. From here onwards, I am going to explain about how a Belden as a company will helping. We are not only a product supplier, we are a solution supplier. So how we are helping a customer to digitalize their network. Yesterday we discussed about the use cases, especially for the PT&D. There will be 10 different use cases, and Belden play with respect to the 4 use cases, especially for the connected energy company, connected workers, remote maintenance, and it's called a smart scheduling or smart workforce scheduling. So going further, how we support. So we have a group of team starting with the solution account manager, digital automation consultant, solution consultant, and service engineer. If you see the digital automation consultant, they are come from the industry. They are not a network engineer. They come for the huge experience of industry. They know in and out of the company. So they help
to do the workflow assessment, understand the problem of the existing infrastructure, and we create, it's like a Gamba walk they do. They understand the complete, how many digitalization is required to be done. So that is the. Then we are from the solution consulting, where we design the system based on the input received from the survey, audit, and etc. And the service engineer who deliver the project at the site. We have a CIC lab where you can come and do the proof of concept. You can come with your application. We have the validation lab that having each vertical setup ready. You can come with the application and we can test it at the real-time scenario. So you will feel not difficulty while implementing at the site. Everything will be tested in the validation lab. Going for the customer innovation center, we have a total 5 center. Out of 5, 4 is already started. And Bangalore is the new, which is going to come in at the end of this year. So all the CIC, we have a 5 CIC like Santa Clara, Chicago, Stuttgart, and Shanghai, where we can invite our customer to do the validation, train them. We have a digital solution room. We can discuss on the POC. We can do the town hall meetings. And all the CIC are connected over the internet, and you can do the POC while sitting in the Shanghai. You can do the POC from the Chicago as well. You can use the part of the equipment from the different CIC and part of the equipment from different CIC, and you can do the validation with the real-time scenario. So we can do the remote POC if you want it. There will be a mini CIC in the future. There will be a remote. You can access the CIC and can do the validation at customer premises as well. So how we help? As you know, we have a group of team like a digital consultant, solution consultant. So we do the assessment and we can understand the requirement, how we help it. If you see, the digitalization journey are divided with respect to the 5 components. Like first, we have to digitize the asset. Digitizing asset is something like you are connecting more PLC, more sensor, getting a real-time data with respect to the quality, with respect to environmental, with respect to the condition monitoring. You can get the connection. Then you provide the enhanced connectivity to the gate. You connect the connectivity with all the sensor, create a networks and over the wired and wireless network, and further you take all data into the software where you can install your software like your energy management software or CIS software, etc. We do the improved visualization. We have an OPEX solution, Edge Computing, which is the Belden Horizon data operation, where we can take multiple PLC data. Yeah, in the 4th stage, we do the improved visualization, where the multiple data can be viewed over a central dashboard, and you can do the visualization with the useful data. And finally, with the digitalization operation, based on the useful data, you can run the analytics, plan your workflows, do the predictive maintenance, based on the various scenario. The overall cost, your OPEX could be reduced if you digitize everything. Where Belden play? If you see a complete digitalization having a lot many process like operational workflow, asset digitalization, networks, backbone, enabling software and virtualization and analytics. Especially for the network, Belden as in current, we are play under the network backbone, and we especially work for the OT networks backbone, network security and IT/OT integration and edge computing. So because Belden having a group of expertise, they know the each and every component of the PT&D market, like what is the operational, what is the hardware and software elements. If you're going for the hardware, how Belden support on the hardware side, what is the sensors, wireless network, IT/OT integration, what is the software. We have the ecosystem partner to provide the application software. We do the assessment, what is the data is useful, we read the data and understand the operational requirement, how to efficiency can be increased, overall equipment effectiveness can be increased. If you go further on deep, because if you digitalization is always divided in the 3 sectors like hardware, software and operation. Under hardware, what all the falls, like you have to do the asset digitalization. You have to do the connectivity, you have to provide the backbone, you have to provide the SCADA, OT security and IT security. Each having some element, and what are the challenge each element having. Because if you connect into the multiple sensor, multiple PLC, different protocol,
you need to connect to all the system in a single platform. So based on the hardware selection, you can make it connectivity like a protocol converter, serial converter, and all these things. You can digitalize all these things. Then we have a software with respect to the data collection, like cloud-based data management, IoT, etc. We can do that. Then we can use using the workflow. So build and have the expertise and knowing all the component of hardware, software, and operational requirement of the PTND. So that help customers to for their digitalization. How we do? So we divided the complete journey in a 3 step. Like we establish the connection where your hardware will be provided, your connection will be provided, every element of your networks will be connected over a backbone. Then we can do the visualization by having a software, we can visualize the data, and once we have the data useful, after data normalization, we can orchestrate it and we can do the operational workflow based on the requirement. What are the workflow? Suppose some machines required need to be replaced after 1 month. We can analyze the data, this is the frequency of the failure of the system. We can get it done. So this is the way we can implement the digital journey. And if you see, there will be many OEMs. You maybe worked in the past, you are going to work for the future, for the everything. If you go for the digitalization, like a sensor and IEDs, if you're connecting a solution, if you have a network backbone solution, SCADA, OT, there will be various OEM providing, but none of them having the complete end-to-end network. How the system going to be get integrated? So you have to work or you have to hire a PMC, something like to understand the complete requirement. So these are the company where you are going to work or you already worked. So Belden help you to integrate, to understand the other system and integrate in proper manner. So if you divided all the things like what we have discussed under hardware, software, what is the other, as we mentioned, we established the network backbone. Network backbone, how we can, like sensor is a vendor agnostic. Any sensor can connect, can provide the wired, wireless sensor. Then creating a network backbone as a digitalization that Belden can do. Then the visualizing workflow. And the next is the helping with the software or ecosystem partner. We have tie-up with the multiple ecosystem partner like AWS, Accenture, etc. for the doing the workflow assessment. So based on the data, the analytic can run and can talks about the what will the reporting, when is the maintenance is required to your system, what is the upgrade, is a spare is available in your system or not. If something based on the failure analysis, you can create a inventory management system. So failure can be reduced based on the maximum analytics. Also, network backbone, if you see in the PTND market, the component of the network topology will be a very minimal. The amount of the percentage of the work is related to the energy division, but it will play a vital role. So as in a Belden, we have a broad portfolio starting from sensor to cloud. We have expertise in the network. We have a proven track record in the market, and we have a very much ecosystem partner who can deliver the end-to-end project along with the Belden. So where we position, how we position ourselves. As Arif has already mentioned, we segregated the system under DAT and DOM, that is the data acquisition system and data orchestration system. If you see the product line which is required to digitalize the system, if you go for sensor and data transmission, we have a brand under the Belden umbrella, Lumberg Automation, Hirschman, which can provide us sensor and data transmission. Then we have a plan where the OT connection can be provided like a ProSoft, Tripwire, Hirschman, and Tofino for making more secure network. Similarly, in the under wireless, we have the different brands, and the OT and IT integrator, we have a different brand who can help each and every sector, like from the OT level to cloud level, or from the field level or sensor level to cloud level. We support the each level, this one. So this is the pre-position of the Belden, how we play in each level for the digitalization. So if you have any query on this respect, we can discuss on this one, or otherwise we can move ahead with the use case about the digitalization, where we implemented this solution approach for the other projects, other
country and which are the projects. So we are going to explain some of the few use cases and what we have delivered. So we have captured couple of the project on the digital transformations. So if you we have delivered from the last 2-3 years, we deliver the multiple project. We solved the problem of like a national grid, Eversource Energy, Con Edison, and other. They are going with the different problem. They wanted to connect. So each case having a different challenges, and what solution and what is the impact they have received by hiring the Belden as a solution partner. So if you say what is the challenge they are facing, if you say Eversource, they wanted to go a zero carbon network. They are going to convert every energy as without carbon. So they are not using coal plant. They are going to complete a renewable energy. So they having a what type of network they needed. We help them to create it. Like if you go for the, if you go. If you show for the co-edition, they moved all the substation under the ground level. Okay, and they reduce the space with the 60%. So the real estate values with the high, they can improve the operational and the cost OPEX value. For the Manuba, we have a problem. They want to move all the substation to underground level, or say so above they can use for the different application. So the remote connectivity, maintenance, etc. We provided solution for the remote control for the fully underground station. How the substation can be managed from the underground, from the outer worlds. This one. So these are the morning. Every system or every company having a different channel. It is not a standard solution, and Belden help them to analyze the problem by doing the workflow assessment, doing the network audit, etc. And the solution will be derived based on their problem statement, and then there will be a operational efficiency or effectiveness you can achieve through. We have something yesterday we cover about we play for all the area, and we play for all the area starting from the grid, from the generation, grid, substation automation, and load dispatch center, and how we help them to implement the solution. So these are the concepts. Yeah. Baik, terima kasih Mr. Vivek. Mungkin kita buka sesi pertanyaan ya. Mungkin dari rekan-rekan hadirin sekalian ada yang ingin ditanyakan bisa angkat tangan. Monggo silakan. Sorry. Baik, perkenalkan nama saya Fatah Kuncoro dari PT Mera Energi. Hal yang ingin saya tanyakan ialah bagaimana cara mengatasi dekarbonisasi dengan transformasi digital menggunakan inovasi milik Belden. Karena saya tadi melihat terdapat bagaimana Belden menyelesaikan masalah dekarbonisasi dengan transformasi digitalnya. Mungkin bisa lebih dijelaskan. Terima kasih. Baik, jadi bagaimana cara mengatasi masalah dekarbonisasi, betul Mas ya? Dengan menggunakan transformasi digital. Okay. So Vivek, he's asking about how we give a solution about decarbonating through transformation digital. Decarbonating. Yep. So So yeah, you're saying like we can give the solution of zero carbon. Yeah, so something, see, so initially, hello? Yeah. So all the plants are either through if you go for the Indonesia, the major plants is on the coal side. They're using a coal as an energy to generate energy. Coal as in a fuel or gas as in a fuel to generate energy. As you are going to end up with the coal, so we have to go for the renewable, we depend on the renewable energy. The renewable energy is what? Is a solar farm,
there should be a wind farm. There will be multiple way to generate the energy. So many countries are planning to go for zero carbon. So it's like if you know, we are moving toward the electric car, we are removing that. Similarly, the power plant is also moving toward the green energy. So they are moving that. So there will be no burn of coal, that the carbon will be reduced, footprint will be reduced, and environment will be more healthier. Yeah. So the like a turbine, the wind turbine, they are connected toward the coastal area or the where the wind pressure is high. You need a connection to monitor them energy and transfer to the further to the grid. Sudah cukup paham Mas? Mungkin sedikit tambahan nih. Jadi sebenarnya tadi apa yang disampaikan Vivek adalah jadi di Indonesia ini memang sebagian besar pembangkit listrik masih menggunakan batu bara dan gas-gas alam ya. Nah jadi bagaimana sebenarnya caranya kita bisa mencapai dekarbonisasi atau bisa menuju ke arah zero carbon? Sebenarnya memang cara yang paling utama adalah bagaimana kita bisa mentransformasikan mulai dari pembangkit listrik menggunakan batu bara dan gas alam menjadi ke arah yang sumber daya yang bisa diperbaharui. Contoh apakah menggunakan sinar matahari, apakah menggunakan angin atau menggunakan sumber daya alam lain. Nah, cuman di sini sebagai BEL dan ketika kita berbicara bagaimana cara kita membantu untuk menuju ke arah sana. Jadi yang bisa kita lakukan adalah memberikan edukasi sama kita memberikan ketika kita berbicara tentang transformasi digital. Semua data itu sudah terdigitalisasi. Jadi yang bisa kita lakukan adalah dengan adanya digitalisasi secara data kita bisa melakukan efisiensi penggunaan energi. Jadi energi yang digunakan itu bisa lebih efisien lagi. Nah di situ kita bisa membantu dengan menggunakan Belden, kita bisa memberikan solusi-solusi yang sangat efisien dan efektif. Bagaimana cara kita membantu memberikan pengurangan mungkin dari sisi penggunaan energi dan bagaimana cara kita memaksimalkan energi yang sudah dihasilkan agar bisa ditransmisikan atau didistribusikan secara lebih maksimal lagi. Kurang lebih seperti itu. Semoga menjawab ya Mas ya. Yeah. So just adding to the Arif, if you have a wind turbine, they will distribute it over the big area. So you need a connection to monitor the wind turbine and then a remote maintenance. You have to understand the problem. So Belden enable them to connect the distributed wind turbine or a solar system, because your energy plant, maybe the coal energy will be plant situated in the one location where you can generate the feeds. But if you're going for the renewable energy, your wind turbine is distributed across the roads. There will be a very big area. So you require a proper connectivity like over the fiber, over the wireless to get the data from the health of the status of the wind turbine, when they maintenance, remote maintenance, etc. So Belden enable to manage them remotely, and you can connect it to your generator, connect it to your wind turbine, connect it to your solar panel, and you can do the management, remote controlling, etc. Baik, terima kasih. Thank you Mr. Vivek, thank you. Udah cukup menjelaskan Pak? Atau masih ada yang ingin tanyakan lagi? Baik, mungkin ada pertanyaan lagi dari yang lain, dari hadirin sekalian. Kebetulan sesi pertanyaannya mungkin agak panjang nih ya. Betul, karena waktunya masih cukup. Monggo dipersilakan untuk rekan-rekan sekalian yang ingin bertanya. Because if you go further on an analytic side, now all the substations, everything is going to be a manless, unmanned operations they wanted. So they wanted to manage through the CCTV surveillance. They wanted to do the management from the remote, so to reduce the OPEX cost. The company is adapting like if you go for the European company or American company, they already announced a zero carbon from 2030. They are going to be all cars, all the plants should not generate any carbon dioxide or CO2, any carbon footprint. They already declared the company or a country can release a policy to go green. Ya mungkin ada pertanyaan lagi dari rekan-rekan sekalian. Masih sampai jam 2 ini sesinya. Masih panjang nih.
Mau diskusi panjang lebar masih cukup ini waktunya ini. Ya, silakan Pak. Makasih. Saya coba dengan bahasa Indonesia ya. Saya Alim dari PLN Pusat. Tadi Belden sudah cerita bagaimana ekspansi dari produk menjadi sebuah konsultan. Boleh cerita enggak, apakah sudah pernah ada success story dari Belden yang sudah bertransformasi? Can you tell us a story about your success story or experience about your success journey? Sudah pernah diimplementasikan di mana dan apakah pernah dilakukan assessment di Indonesia atau di mana di seputar Indonesia, mengkaji sebuah sistem atau membuat sebuah paper atau jurnal yang bisa menjadi dasar kita, saya misalnya sebagai user PLN, untuk kita notice that Belden ini sudah bertransform menjadi sebuah konsultan seperti itu. Terima kasih. So Vivek basically he said that can you tell us a couple of example of our enhanced solution delivery system? So what kind of ESD do we already done? So I already covered few of the success story, especially for the PT&D customer. But as we play for all the sector, we have a many success story considering as an enhanced solution delivery. If you're considering a example of factory automation or taking a digitalization of a metro rail or monorail, we have done. So what we have did, how we have approached. Client has come with us, coming with the problem, what is the current status, what is the problem they're facing at the present. We do a network audit, a process audit, and we'll come with the analyze the problem, actual problem, because client or end user may be knowing our delta problem, but actual problem is available in the field. Are their system are able to communicate to data to the node network? Are they connected? The analytics is there. The multiple issue. So, for example, if you take a example of the recent project which I have delivered, a cement plant. In the cement plant, I have done an audit for the network. You understand, cement plant is a very dusty and very environment. So we need to take care. They having a problem with the reclaimer. They have a problem with the infrastructure network. So we done the network audit and the process audit. Then we design the system to make a multiple level of redundancy. In case of any process got failed, their process are in silo in nature. We make all the process to be connected in the network. And then once we collected the data, the OT network is created. We created the IT network. We have also deployed the edge computing, where the decision can be taken by the edge computer. So we collected data, we are orchestrating the data. So a management can have a single dashboard for complete plant view. What is the efficiency of particular process? If anything adaptive manufacturing can be possible or not, that they start using that particular KPI. So they define the KPI. If this is the status of my project, you please do it, and I want to achieve this particular. If suppose, for example, if I am a bottle company, I am making 100 bottle, and my capacity is 100 bottle per hour, but I am not able to create a 100 bottle. I am able to create only 60 bottle per hour. But my manpower cost, my electricity cost, everything is the same. So we do the test and we see where the problem. And we can, if your bottle making in a 1 hour, if you increase to 60 to 80, with the same cost, you increase your production. Your effectiveness has been increased. A profit margin can be increased. So that is the approach we are doing it. To improve with the same workflows, how the improvement of your process or your outcome can be done. It's not only the providing a network, the doing the thing. This is the problem. These are the bottleneck where your production is not reaching to your optimum level. So we did that. Oke, jadi kurang lebih seperti tadi Pak. Jadi sebenarnya kalau kita berbicara solution delivery, jadi itu yang bisa kita sebut sebagai enhanced solution delivery. Jadi kita sekarang adalah memberikan solusi ke customer, bagaimana cara Belden bisa memberikan solusi kepada customer sesuai dengan permasalahannya. Karena kalau kita bicara permasalahan itu saling berbeda-beda Pak ya. Kayak tadi contohnya sudah diceritakan sama Vivek sebagian.
Yang lagi most recent one adalah kita tadi seperti tadi mungkin diceritakan adalah kita sempat melakukan solution delivery di India. Itu adalah United Brewery atau salah satu grupnya Heineken. Jadi di sana itu dia mempunyai masalah, dia mempunyai multiple plant, kurang lebih sekitar 60 plant tersebar di seluruh India. Dan dia pengen bagaimana caranya adalah setiap plant itu bisa terkomunikasi. Jadi setiap dari segi manajemen dia bisa mengontrol, memonitoring semua mulai dari sisi manajemen level sampai ke sisi plant level, field levelnya. Jadi dia bisa sampai memonitoring status mesin mesin produksinya dia seperti apa, efisiensinya seperti apa. Nah jadi kita kalau memberikan suatu solution delivery itu kita selalu beralasan kepada bagaimana cara kita meningkatkan yang namanya itu adalah kita OEE, overall equipment efficiency. Jadi dengan total production cost-nya dia, seberapa besar efisiensinya yang dia hasilkan. Itu adalah sebagai dasar awal kita untuk ketika kita memberikan suatu solusi kepada customer. Jadi dengan kita memberikan solusi-solusi seperti A, B, C, D, solusi kita ini bisa meningkatkan customer ini sebagaimana efektivitasnya nih. Apakah bisa, mungkin dalam keadaan normal dia sekitar 40% dari total production, dia hanya bisa 40% efisiensinya. Bagaimana cara kita membantu meningkatkan mungkin sampai ke angka 57%, 58% atau bahkan ke 60%. Dengan cara kita adalah satu, kita tadi melakukan network assessment, jadi kita cari tahu dulu sebenarnya permasalahannya di mana, apa yang menyebabkan efektivitasnya dia ini sangat rendah sekali. Lalu di situ kita berikan desain solusi apa yang bisa kita lakukan. Pertama pasti kalau kita bicara adalah kita menuju ke arah industri 4.0. Itu adalah semua perangkat berbasis digital. Dengan adanya digitalisasi tersebut, otomatis kita sangat bergantung yang namanya dengan network yang sangat reliable. Enggak hanya network itu mungkin secara speednya bagus, tapi juga secara misalkan terjadi down, bagaimana sistem ini bisa menghandle-nya, seperti apa sistem ini bisa menghandle-nya, dan berapa lama downtime yang diperlukan ketika sistem ini fault menuju ke arah normal lagi. Nah ini hal-hal seperti ini yang kita perhatikan. Jadi ketika nanti suatu saat ada customer yang ingin berbicara dengan kita, bagaimana cara dia bisa meningkatkan efektivitasnya dari perusahaannya dia bisa, kita selalu berpandangan kita harus melakukan assessment terlebih dahulu karena setiap perusahaan itu mempunyai faktor-faktor yang berbeda-beda ya kalau kita bicara. Jadi kita lakukan assessment dulu, permasalahannya seperti apa, existingnya dia seperti apa, lalu bagaimana cara kita melakukan perbaikan-perbaikan dan memberikan enhanced solution delivery dari kita sendiri. Kurang lebih seperti itu. Thanks, Arif. The second, if I go in the real type scenario, in Indonesia also, the traffic condition is same as in India. You feel a lot many traffic. So we have another solution which we are working with to smooth the traffic. So the traffic signal is generally a time burst. You have to wait for 180 seconds, 130 seconds or 150 seconds for the signal to cross it. So we have a solution. We have also assessed the problem of the city with the city flow, how the traffic can be improved, how the people can, because if your traffic will increase, it will increase your carbon footprint, it will burn your more fuels, the cost of living will be high, the time is a matter. So we are also studying that one, and we are providing like a adaptive signaling. Adaptive signaling, suppose if the east to west, the vehicle count is less, the signal automatically controlled. With respect to, suppose the east to west, going east from to west, the vehicle is 10 or 15, or from the south to north, there will vehicle will be more than 200. The signal will play accordingly. It should not be time bounded. You can, it's called adaptive signaling kind of. So making a junction, making a tunnel better way, how to more confusion. So that is the way, because if you cover not only the PT&D, there will be various sectors having a different kind of problem. And we have a solution, we have the expert, industry expert, like a digital consultant who understand the problem, and we are resolving it. Baik, terima kasih penjelasannya. Bagaimana? Ada pertanyaan lebih lanjut, Pak? Ada yang masih mengganjal mungkin? Makasih. Sebenarnya ya pertanyaan yang kedua belum ini ya, belum terdeliver dengan baik ke sayanya. Karena apa yang kita butuh itu
apakah ada satu kajian yang dilakukan oleh Beldan yang pernah dilakukan di Indonesia untuk menotice kita sebagai user, Beldan ini bukan cuma menjual produk saja loh, ternyata kita sudah ekspansi ke konsultan dengan considering permasalahan-permasalahan yang ada di Indonesia. Misalnya di Sulawesi sendiri, saya berikan contoh, di Sulawesi itu ada smelter KTT yang penggunaan ininya fluktuatif dan itu cukup membuat frekuensi kita ini ya, karena dengan beban total di Sulawesi tidak bisa maksudnya pertumbuhan smelter di sana itu cukup tinggi dan cukup cepat, sedangkan pertumbuhan power kita, pembangkit kita itu belum bisa menyeimbangi untuk di Sulawesi. Nah, bagaimana ini menjadi permasalahan dan ini sebenarnya bisa menjadi peluang dari Beldan untuk melakukan kajian di sana dan menawarkan ke PLN seperti itu. Jadi itu misalnya. Terima kasih, Pak. Baik, jadi begini Pak, sebenarnya kita ini ketika apakah kita dibilang suatu perusahaan konsultan? Sebenarnya kita not a fully consultant company. Kita ini adalah sebenarnya adalah kita memberikan suatu solusi dari permasalahan yang dihadapi oleh customer. Mungkin ketika tadi Masnya menanyakan apakah kita pernah melakukan kajian. Jadi ketika kita melakukan, mungkin lebih tepatnya bukan kajian, tapi adalah kita memberikan assessment ya. Jadi assessment kita ini selalu berdasarkan kepada keluhan-keluhan customer. Jadi untuk terutama untuk Indonesia ya, saya sedikit mungkin bercerita, kita juga tahun ini ya, kita bahkan bekerja sama ya dengan Gaia ini adalah kita melakukan solution delivery ke PLN terutama dalam sistem ADS ya Mas. Jadi di situ adalah kita memberikan bagaimana solusi-solusi yang tepat untuk permasalahan-permasalahan tertentu. Jadi ketika mungkin tadi Mas bicara ketika pertumbuhan smelter lebih cepat ketimbang pertumbuhan dari pembangkit powernya sendiri ya. Nah jadi ketika mungkin kita udah dapat menerima nih, oh ada permasalahan seperti itu ternyata ya di daerah Sulawesi seperti itu. Nah barulah kita bisa melakukan assessment seperti apa. Jadi kita nggak pernah selalu melakukan assessment itu based on misalkan hanya dari baca berita atau seperti apa. Kita ini untuk di Indonesia sendiri terutama adalah kita selalu yang melakukan assessment itu adalah sesuai dengan apa yang customer keluhkan sendiri seperti itu. Nah jadi ketika tadi bicara apakah kita pernah melakukan kajian, mungkin untuk kajian paper secara umum kita sebarluaskan kita belum pernah, tapi kita selalu melakukan assessment terlebih dahulu. Ketika ditanya apakah sudah pernah melakukan assessment di Indonesia, sudah sering kita lakukan assessment terhadap perusahaan-perusahaan. Balik lagi tergantung dengan keluhan-keluhan yang dihadapi setiap perusahaan karena setiap keluhan itu berbeda-beda. Kurang lebih seperti itu. Mungkin nanti ketika masa tadi ada isu seperti tadi pertumbuhan smelternya lebih itu ada seperti itu, mungkin kita bisa diskusi lebih dalam lagi bagaimana cara kita mungkin nanti kita bisa memberikan solusi-solusi seperti apa yang mungkin bisa cocok kita berikan kepada tim PLN untuk mengatasi masalah terutama di area Sulawesi tersebut ya. Mungkin untuk itu kita bisa berikan mungkin diskusi terpisah untuk itunya. Mungkin itu dari saya. Cukup menjawab atau gimana Mas? Oke, thank you. Baik, terima kasih Mas, mudah-mudahan cukup menjawab ya. Seru juga, mungkin bisa dilanjut diskusinya nanti untuk asesmen berikutnya ya, tindak lanjutnya Mas dari Beldan. Oke, mungkin ada pertanyaan lagi dari rekan-rekan hadirin sekalian. Mumpung masih cukup waktunya. Atau ya, mungkin ada sedikit tambahan dari tim Beldan, silakan. Ya. Ya, jadi selamat siang Bapak dan Ibu. Terima kasih banyak untuk kehadirannya hari ini. Kami berterima kasih sekali juga untuk Guna Elektro sudah memberikan fasilitas untuk presentasi ini.
Jadi perkenalkan, nama saya Hendrik, saya Solution Account Manager dari Belden Indonesia. Ini Pak Arif ini salah satu dari Customer Innovation Center kami dan juga CIC expert kami langsung dari India. Yang saya mau tunjukkan di sini Pak, seperti pertanyaan Bapak tadi. Jadi kami punya website yang namanya belden.com. Nah, di belden.com ini Bapak dan Ibu bisa langsung masuk ke resources. Nah, dari resources ini kita banyak sekali dokumen yang seperti tadi Bapak bilang, kita sediakan juga ada white papernya Pak. Masuk aja ke resources. You can log into the Belden Academy and there will be various training with respect to the technology, solution delivery. You can go and check it. Nah, dari sini Bapak dan Ibu bisa lihat semua solusi dan market apa saja yang sudah pernah kami buat white papernya dan juga brosur ataupun katalog-katalog atau dokumen lain yang dibutuhkan. Jadi benar seperti tadi Pak Arif bilang ya, kalau untuk di Indonesia sendiri Pak, di PLN kami kolaborasi dengan Guna Elektro, PT Guna Elektro, itu kami membantu teman-teman dari tahun 2021 Pak, sampai tahun ini kami aktif sekali di proyek yang ADS Pak, untuk kalau nggak salah di IU P2B Jawa, Madura dan Bali. Nah, di situ kami memberikan solusi khusus untuk meningkatkan reliability-nya. Jadi kami ada tawarkan sistem itu redundansinya menggunakan PRP dan SSR. Jadi kan kita ketahui dengan menggunakan itu, jadi setiap kali ada network yang down, itu bahkan recovery time-nya itu seamless, 0 millisecond. Jadi kita bisa meningkatkan availability-nya dari sistem itu tersebut. Jadi kan kita pahami juga bahwa dari PLN ini kan punya target ya Pak setiap tahun ya Pak. Capaiannya kayak SAIDI dan SAIFI ya Pak. Nah, jadi dari sistem itu pun kami bisa membantu untuk ke sana. Jadi benar sekali kata Bapak, apabila memang nanti dari PLN ada problem yang bisa kami bantu, nanti kami mohon izin ya Pak. Kami bisa approach. Ya, jadi Bapak dan Ibu, kami di sini mau tunjukkan website ini. Jadi kalau Bapak dan Ibu ada kebutuhan untuk melihat, kita pernah bikin white paper di mana, projectnya apa, bisa masuk ke sini langsung. Jadi open tanpa harus login. Silahkan di belden.com. Terima kasih banyak. Baik, terima kasih Pak Hendrik dan tambahannya. Ya, balik lagi nih ke hadirin sekalian. Terkait web ini apa ada yang ingin ditanyakan? Jika tidak mungkin dari tim untuk sesi ini kita sudahi di sini. Mungkin untuk sesi, thank you Mr. Vivek, thank you Mas Arif, Thank you for thank everyone. you tim Belden.